no sini media dasana hambai te joto hasteni lukurno bo hambai te especially mo sini Mandai Polinpur ni joto rangsani takute busone belaike hambai tini bake second day sini Bijoy Mishil Khaika oro koplaying mani salno tongso wainer bage oro tini Duski Hadari Polinpur duita bisi Mili Woi tini kaisa oro kaisa tongo Bijoy Mishil Khaika tongo aba haite ko tini bobo thayo khlaiya gi tong tini ka pulang kata ingo tabuk ares para ruprai noksirai tinta bisi Mili aro kaisa khlaika abo aro pai phete pai mani jago tabo jago Duski Hadari Mili Duski bisi bai Polinpur bisi oro Mili Woi borong ke khai tongo next takese tongko abo kai Mili malang hati dukha podrai sau podrai dukha tini titi edisi election je budu pai lukurno abuno koner musungo khancha keplaing kha Tiprasa keplaing kha te buskani salo bubagra keplaing mani sate bubagra phanman kha te bubagra ni Bising Twi no sini Tiprasa lukuro mi hamkrai phanya ni bukha thangi tongkha aboni bagai tai bisi jora nanglak o jora wang abono koinai sing asuk ke thungjak pheman yaglo tini sing 75 years ti pore tini Tiprasa ro thangchang kha tini sing সমগ্র sini Tipura jini jata sing huno agini dino jago sing pahar jar ক্ষমতা bini jago phaini sanjak mani asal tini asuk dini pore sing man khaje kaisa laibuma sing siman kobai ekmatro sini bubagrani jare Tiprasa thangchang mani jare tini o jora angbono koinani musungo tai kisisa sini jora tongko sini man thai soktai abo sing tebo tong thagnai apro tini to sing edisio sing second time sing khaitong fiaba obon slide tebo sini achievement kotor tongko ai achievement ni bagai sing jotto no ang koinai sing thancha tongna nangnai nor lukhana thancha tongoni Bising Twi lukurok tamoto achievement khaito bubagra je sunom thanchang ni chamani abo haino nang mane nangklai plai abo ekdom sini Tiprasa ni bagai nangkuk tomon joro sini bubagra suno thancha ni message sabaike tini oboni buthai sing mani tongo tai angkha khlayo tai agami 17 mas ni pore sini tebo kaisa kotor achievement tongka achievement sing maya sak পর্যন্ত sing joto lukurok sing sudo o sini 16 Mandai Polinpur sini সমগ্র joto Tiprasa na ang koinai je sini bubagrano sing phanma hikeno marlainai tini o tini Bijoy Mishil Bising Twi ka komnang ko jana mucho DGB saw borok to saka 28 saman borno to angabon sana mucho je tini borok angapurbo saka obo to just bor muni emang tongone hesi bor hoyto naini manu muktang inya phone bor sani manu piaba tini nukhaji tini je Tiprasa ro no je borok tini thokoi malia rang bai pai malia tini borok ja sike kubangma sikri sokro khlaiga abo bai ta Tiprasa ro kono khlai malia kaje BJP party kha jumla party BJP party kha tatal thokai party lukurabo seman kya lukorona nang je sakpano rang bai paina nasidi tai jibono Tiprasa ro tai rang bai tai phaljakliya so kaje na BJP party nang je sak sini bubagra thngnai nang asur tola klaina hesi tini sing norok no uchit chikar kha tini Tripura ni Tiprasa ro chikon sa party ni hinjanai ro tini je matam no world ni largest party joto je research party no sing tabuk Tiprasa ro tabuk ju uttor kabuno karai taitam sanam mujung chi batai tam sanam chi BJP ro tabu ekmatro tabu bor noga hasugoi kotok skori mane tam khane mujung bor khaima kaichi bor nasugoi bor laismai changkha abono karai te kono uttor na